إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وإمامنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أما ستجي على تانتو ka barikada ka konyo ay feo fenkaye ambe mindo ante mindo ahakli be mina ahakli temina la ya bonyala tanto la inimi yere kaka alambi de men yini fawn yi sentan yi aw yi de sabagato yi aw ntisika ke foye aw ntisika foye ke wallahi ni alami sendo mina ika alaya kama ika bongono ka ndama kashila ika ndeme argine sira mine kunyumana ala be here chaman kede ika nema kachade ngaka mogo deme argine sira la e ala dongo nyuma son fente ala bulumi ka bonoyi ala yi deli andeme argine barala fangata en ane ala kanyongo soro domina ikan kisi anyere bakoma abarala ikan kisi jine shetana oma abarala ikan kisi fenjugo bema abarala an be deme nyine ala fe an be jena bomna ni amako be demena ala bi deme chemi mbia musomi mbia silama kelengelena ala ndema nga nyene moya ke ko nyumana siraka ante do e gashila mina ika ala ya kama ande bawla ame nyene moya natige tugomina ka nga halala nyuma soro e madima nkoro ama do e gashila ala fana yo ambo se koro no ke ku ya koro ko di ema andeme o fana ke ko nyumana ala mbi ya fanyi nefe au mainde e de kai ikwanga na kanyake ikanga na fanyafo ikwanga na tayoro man tarai minimbeka e ba bolo ikafie ba togola shube ko dugubije wallahi ala desele ma to ningera ika hina de yato akerata ikam makari de yato akerata ikam masabaya de yato akerata ala on shiriyara eni danfon tikeli wallahi semimbe no keronye ne mo ya on so amba tache sembe alaye no banwi ne mo ya kan na ba tache
nga ala mbaga kela on tamache etan kan yere don baga yete ala on nga se kay don ka fo e kan muyun korote deseye ka fo e ka toyini kunte deseye on me mi ne ba kala ma bi se ka mine nay ala hakli dama an ka se ka ango nyanyi ni setige ala fe nene aw dan fen jugu be de tigi alay dan fen jugu be ibe mi ndo temi ndo wallahi akilen tey na sem sekata ka toro ke ka fo ka be toro ke wallahi fo Allah subhanahu wa ta'ala ka sira dama o bolo ma ala ne nyere kalfa kan baw ni faw ni salama be kalfa e alala ika dafen jugu do anuche ame min do ante min do alanga ikan kisan da fana toroma an yere bakun ikan kisan yere toroma o temene ko fe kaboy ne faw ni mbaw ata sharia do ni masaye ko kelendo aka tokowula aka mankutula aka ko bela jenena ata sharia jo ka foko ni masa nyine bo baga tanga kowula neni dewa ayo kura yake ngauna na ala de ka bongo no auna na ala de feu ala fe aka bongo no ito aka sokono ye ka sharia joko ala kelendi ya be wallahi katika kumubana msema bela jenena ka foko fo itse ka fo ke fo ala ni be sababu mbe ni ndo sharia kono ko ta sababu be nga nyambe ajugumambe kana sababu be ta de kika nyina ma ala tiga na idem bade globe mo ngono nyige nga sababu nyumantede la suko abi mo fa nga sababu nyumantede ay sababu nyumunta aka jumontoy min yekira nasa sahaba wasa o kanka wasa sallallahu alaihi wasallam mbayini ala fe ni famun ko malaka no yani na ubela jene gelengele na e nsigela ay sole cha kira ka sallallahu alaihi wasallam juma do yere la ina fa ya amla la tugumna kanga sole cha ya aleka kerengere bolo bi do no na fama ala yere ko asole ko ndale ala yere ba nyefe ale folo de adamina kanyamari dimele ko makuko soli kan terika ebe songa to ko soli la ala kira kan wa kana to ko de wallahi ni farala ala kan subhanahu wa ta'ala ka fara meleko kan soli la ala kira kan e farala e farala jamanu mangane meleko amanyen ala fa ala ka soli cha kira kan sallallahu alaihi wasallam ayaka kanu kura ya kan yin chema chemin garan fe ka tamanyere ka ayaka kanu kura kan yin chema chemi torobe kuna nini edi kuso wallahi ma fo kan do ka direme kele nyini kadama akodro ka be fe edi ka do arjine kono ne ka do arjine no kungbere sita ka segala ninte abse ka muge ka kirasara mumba bulu kala kirasara atei ka kanu ko ka bara bla valer la ka tasra bla valer la ni sera me na la ko keni masimi na kan nimisa ka ala dele ka kele no ya yende kira kanu ninte menen ko fe ka bo yin fani mbaw Allah subhanahu wa ta'ala ko neni ema aw silamaw yere don bagaw kaka sen fa kata ya fanyi ni alafe kaka sen fa ka tele yere de koy kaka sen fa ka tele kata ya fanyi na ale alafe o ya fa bita wolo arjene kono do fana de la ndere dugu jera ka jurumi min to ila ni ya fa nyini alafe bi ne wula fene saya kera adola atna dayal la harable de meni saraka abi dayal de anga tele anga ya fa nyina alafe salama ube ka keta don kuma ni etani ga segina de mporo kotola shengele ka sengo obi famu me ilabe mbe juguman kele kama mabela jenena o te to ma shenyu mayde wallahi mbade o te to ma shenyu mayde ka fo hale yere sigiro na pereno no ni boraya haramu dobe perembe o kele kama ini ala che akakanwa mbana la kan si tiene kambi me prene do bili kama tuma bela jenena o fana ma fode adama dem se ka sawati bela la hala bela yoro bela ma fine do tato chaga jugu la hara ko sebe wallahi do ye la hara sra mina ka do a mobli kono ki kunda yenga ne la hala e hala ere tato go ba do ko yema imble mo ko misala bari kono
e ta to yana mo ni wali muso tora moto ka moto binaw ya sara o ta to yana silamaw alaka ya fama nimbet menen ko fe ka boy ame ala fo ka ala barkada ala masa nyumai afleka watu mun kol ngoli ka do an kambi no ye seliba kalo donné ni manyine biya clé foloy seliba kalo o min donné flani ye silama kan ka bo aka dine la halaw kalama ma fiire amba nyine ala subhanahu wa ta'ala fe yere donc ko nyima ala kan do yani silama be mogo do kan ga yere donc atimaka chantewa mogo mana ke fe kan ga ke yere fe katimaka fona kala Allah subhanahu wa ta'ala na ka kirai sallallahu alaihi wasallam ibe ke olo flafe ibe ko olo fe kateme bedeka me yere ba kun ke yere fe dentiri ke yere fe muna silamau kafiru ka foite kunda na onta don katimuka u ka foite na onta jate don katimu yere ka me aunga bido nani biye seliba kalo kle folo e adona hal dot nda kalama folo ka adona fono akraseli nyanga ko yi me mundo uta kalama de afle do mo ngono ni do ngwan sante ala e kalo da danfe unda ka do fusa ya doyi iya famuwa ay do unda ka do fusa ya doyi ka watu da ka do fusa ya doyi ala ka dani konona na e kalo tani flada ka nani ntomo konye koke au konon oti dogere konon o kalo nani lohoroma kalo la akelende se doni fle ni bi no e silba kalo yi o doni fle nin kalo ndi kalo gbansai ala kraka kuma kana sallallahu alaihi wasallama akodo shite buna hadama dembi barake domun kono nyumana ko kanumbe ala la katemeni kle tanka ka damina nin kalo kle kele na foga tabla siliba yere dona akodo shite san kono nana klete nu watu nu na anyon do nu fuzamanti ute ibe baraka kono ka bi ala ye wati gerala katemeni watu ka do idenga krayini na kwala kra sallallahu alaihi wasallam hali jihadi fana balawa ala kra kwati ma sallallahu alaihi wasallam hali kata jihadi la akoni ngle tambara kafusanai kufo mami yere bora kata jihadi la yere financer ki yere kana fulu bo itara itoroye kana fulu toroye kufona keroye jadi kasa ala kasraka mba finyene oye ko bayde jadi ala kasraka oye ko bayde do mon fusa ya todo no lu ye eni ala te okanga do mo ngine ma tanke argine ko ni hami ya nyere ma okanga do yine ma o manka do yine ma o manka boy yine ma o fana mana do ni don to manka ke kelenyi ibolo nimba adala lefle adola mo do bise ki chesiri ka bena be islamia la de ngai bita sura ka argine sababu bise ka ken klitain ay chesiri mi ka kono wallahi adola la son ka akar gine kuma ibita sura sababu bise ka ken klitain adama dembe bara chaman ke e akla ka ami minanna jawo mamna kele mi minna lembe ala de bo do ola doni ke ba ko akabi fo fe ma ko bara yuma naka di ala subhanahu wa ta'ala ko sideme ta tola o kono ni kleta kono na kleta folonna seliba kalola kiki chesri ite nafla min selika kore ka do faroka amumbe ni anga seliku ka dogo ko sebe aw nga njesri al na dana fardaw ko fe na flamu fole do na mbolo fara ambolo dala anga damna lola dere ka damna lola no te wallahi anni tansrot ma dola selibe daga wati muna ne setere sera sa seli daga lendo fo midi wati midi mana se selibe fo o klemana
be se kunche na wati mina abi jɔ dɔɔni fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka seli daminɛ o kɔfɛ seli fana mana seli fɔ lansara a dagalen don i mana se ka fɛn fɛn seli a seli n'i tɛ se sufɛ seli la i t'i ta kɛ tile fɛ ni sufɛ wulili ma nɔgɔ i ma i t'i ta kɛ tile fɛ i ta kɛ tile fɛ su waanaw bɛ baraji sɔrɔ nin waati kɔnɔ dɛ cɛw bɛ yen musow bɛ yen walahi su b'olu dɔn san kalo 12 bɛɛ a cɛw bɛ yen a musow bɛ yen a ka waati filɛ nin ye a ka tɛrɛti sera seli k'i nafila seli k'i cɛ sira fɛ a tɛ kɛla ko n bɛ saraka n ta kɛla saraka kosɔn dɛ n bɛ ta kɛla dɔwɛrɛ kosɔn dɛ don nin ye don barikama ye ala n ka arijinɛ di yan kan ka diɲɛ hami nɔgɔya i ta kunbɛ ye nin ye a kunbɛ ye nin ye n baden alisilamɛw k'a k'a cɛsiri seli fɛ nafila seliw fɛ a kɔnɔna na ko o kɔfɛ a k'a cɛsiri zikiriw fɛ subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar ko nun ka caya kɔnɔ dɛ mais zikiri fɛn o fɛn kan ka kɛ nin kɔnɔna na a k'a bɛɛ lajɛlen nafasamanci ye kuranɛ kalan ye kuranɛ wanɛw a ka waati sera kuranɛ kalanbagaw a ka waati sera hali ni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn e bɛ sabi n'a dɔgɔninw dɔn n'i t'o dɔn ko n'i y'a ye hali kɛfiri n'a dɔgɔnin n'i b'olu dɔn i t'olu taa ni ka segin n'i t'o dɔn ne ba mun bɛ kulu wala o dɔn i bɛ n'i sigi o kan k'o sigi caman o n'a sɛbɛn i tɔgɔ la dɛrɛ aw yɛrɛ dun y'a dɔn walahi ni dɛsɛ yɛrɛ tɛ silamɛ k'a kɛ k'i tɛ se hali ka kuranɛ lajɛ k'a kalan n ko lebu belebele don n y'a durusi ko tɛ dɛ kuranɛ ni k'a lajɛ k'e tɛ se k'a foyi foyi si kala a kɔnɔ ala kasara ye sɔrɔ dɛ wallahi kasara ye sɔrɔ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko kuranɛ ni mɔgɔ min bɛ se k'a kalan mumini min bɛ kuranɛ kalan ani mumini tɛ kuranɛ kalan wallahi k'u tɛ kelen abada a ye nin kuma fɔ k'a taa ni ka segin yan mɔgɔ caman ye kuranɛ ko nin kɛra ten k'o ye karamɔgɔw ka fɛn ye kuranɛ ye silamɛw de ka fɛn ye karamɔgɔw ta tɛ dɛ silamɛw de ka fɛn don ne baden ali ekɔlidenw ala ka barika don an n'aw la aw mun bɛ yen n'aw ma kalan daminɛ fɔlɔ n'aw ma kuranɛ kalan daminɛ fɔlɔ a b'aw hakili ko ekɔlidenya de bɛ mɔgɔ tiɲɛ a y'aw sigi yan walahi mɔgɔbaw mara yan aw ɲɔgɔn ekɔlidenw mun sɔnna diinɛ ni fɛn na ɲɔgɔn fɛ walahi ekɔlidenw bɛ yen bi i bɛ alimami sigi kɛmɛ o kɛmɛ dɔw la u bɛ alimamu ninnu bɛɛ ɲɛ ka kuranɛ durusi k'a bisi k'a ban tayi n'a y'i dabila a kalan ni ala tɛ fɔ i sigilen bɛ kasi a ye mun tiɲɛ ye ekɔlidenya de kɔrɔ ko kafiriya wa n ko ekɔlidenya de kɔrɔ ye n bɛ fɛ ka dɔɔni ɲini ka n ka diɲɛ ɲɛnamaya dɔ ɲɛnabɔ n'a ye mais est-ce que e bɛ to yan ko n ye ekɔliden ye dɔrɔn i tɛ ye misiri la ko n ye ekɔliden ye dɔrɔn i tɛ se kuranɛ kalan na a dun dayɛlɛ n bɛ yɔrɔ bɛɛ la fu k'i ka n'a kalan i ko ayi mɔgɔ mɔgɔ mana maloya ni kalan ye yan i tɛna maloya ni kunfinya kɔni ye min kɔni fɔ aw ye ne baden ekɔlidenw n'a a bɛ retard la n'o tɛ dɔw taara k'aw to kama dɛ bilayi n'aw dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ sisan u bɛ dɔgɔtɔrɔyaw la dɔgɔtɔrɔya branchew kan walahi n'a y'i dabila kuranɛ la i b'a dɔn k'a fɔ ko silamɛ ɲuman don a bɛ kuranɛ dɔn mɔgɔw bɛ branchew la mun ye informatique kɛ mais o bɛɛ kan ani kuranɛ ni n'u y'u dabila a la ne ni ala cɛ hali alimami t'a sɔrɔ a ka ekɔlidenya ye mun tiɲɛ kuranɛ sɔrɔla a ka baara sɔrɔla e tɛ foyi dɔn leni lakɔ hali ka seli sara i t'o fana dɔn e bɛ ɲɛ wala i bɛ kɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la o mais a ma tiɲɛ fɔlɔ i hakili ma gberen fɔlɔ i bɛ se ka wuli k'a daminɛ sisan hali misiri nin kɔnɔ yan ekɔliden bɛ yen min ye kuranɛ ta a kun ka fɔ a kun k'a durusi k'a ban tayi walahi o bɛ yen ekɔliden a tulo b'a la n badenw sinon an bɛ mɔgɔ minnu nɔfɛ o y'o de an faw ala k'an ɲɛma o la mais diinɛ jigi ala ta kɔfɛ jamana jigi ala ta kɔfɛ o y'a ye mɔgɔ lankolon si tɛ se ka jamana nin jɔ ayi abada o de la ala ka barika don aw denmisɛnw na dɛ denmisɛnw ala ka barika don aw la dɛ a y'a ɲɛsin diinɛ ɲɛɲinini ma diinɛ kalan ma a b'aw pousser k'a bila aw ka pilasiw la ne b'aw ɲininka o misali bolo ma minisiri min bɛ yen n'a bɛ diinɛ ko kunna bi ekɔliden don wa ko n tɛ ekɔli ko ye ko n tɛ arabu kalan ko ye diinɛ ɲuman don i ka ko la k'i cɛsiri dɔrɔn i ka jamana jɔlen ni diinɛ ko k'i hami ala b'i pousser k'i bila i pilasi la
ala bi pousse ki bila place la mayina ala fa ala ka baraka do adem sen bela aw mu nya don ka fa be se ka shunyeli ka be se ka namara ka be se ka ko be ke ko to ikana si musuru kono ko lameni ko aka lahara glani wallahi ala ka no yawi ngambe ala de ala ka jamana nin kalifa aw na nyogona aha ala ka kalifa aw na nyogona aw yere dona ko ni ala ko kana o bele jene aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. كوكرا أمي شريعة كألا تنتو كألا بركة دا كشريعة ككلينيا كصلي كان تريكا أن كانوا بقى كأني على فعلا ككرا كانوا تو بركة أندوسكونا على كرا كانوا تو بركة أندوسكونا على كرا تو كانوا بركة أندوسكونا على كرا كتاسرا يمان دو أنغرو ika ala kara ka sunna ke ka on ga so glan ka ke ka nga jamana glan ka ke ka jeng glan jema famu internet ko ngara muhammadu ko balaw be bi ba kele be bi ba fen be bi ba wallahi netu ngara muhammadu ko be abla ko de o de gbele ya ke hal furu kono o de gbele ya ke fen be kono nte furu musumin ko ala kara ko to di furu ke min ko ala kra ko togodi patron min ko ala kra ko togodi barade min ko ala kra ko togodi président ko ala kra ko togodi jamana don ko ala kra ko togodi ubu daku si hal gardi titta jamana kono wallahi hal gardi te gardi min be o ka boni fembe sabe ala kele gardi o te ko baneya jamana dem bele jeni kilengele na kele ka fo ko ala de be ala de jombe kan kolosi o mambo gardi be ya mo ta ala jat la gardi di o de ka juguni gardi be ne mo ko kolose ba kel alay abanaw silamaw nin temenen ko fe ka boya ma ko nga chese di bara nyuma fen fen kono nana o ma fo zikiru fora e chese rofe korona kala fola e chese rofe akake ala kama doni mba deli ala kama doni aka connection doya ni wati na fama non kono silamaw doni ala ki re kilimpe kama mba deli ay don ba connexion do be connecté koy ne lara mi nge telephone ko na tara bo kayra ni ala che bi bolo biri ibi bolo ki kun tunga na ke ibi bolo ki kun tunga na ke mo do be siga ko na ko jugo sa ha tena jenya tena lara so telephone gonde ke kasara na fa de kama na kera cheni de o temenen ko fe ka boyin ko aka chesiri sun fe ni kle tani kono nana bato mo be ni ma be ala bato nai o do de folen flenyana ni sun do na wane o aka tereti sera mba yini ala fe ala ka no ya na o bele jini ni sera ka damina bila ne bi danka machine na ka tabla fo kle kononton ko beson ino braji basro ni masoko ke tenemu ni alamsa mba kono ni yolo sun ona do ni mo to ni nyon chede ni mo soro kle kononton koni dumuli mana jaye toko bara mana gbele ye bolo toko ake ala kama ka kle kononton sunu ya arafai kabako bade do mo do de be olobi sayire kabo ti arafasun Islam tiɲɛ yɛrɛ la i tɛ waati gɛrɛ si sun san kɔnɔ nka arafa kana tɛmɛ i kan dɛ o de ye seliba kalo tile 9 ye kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min y'a sun ale jigi bɛ ala kan a kan ala yɔrɔ i ka san tɛmɛnen kojugu k'a b'o yafa nata fana b'o yafa ni ala ka tiɲɛ ye o kan ka taa k'e to e t'i neni i bɛɛ kundoni dɔn bɛɛ t'i ta dɔn wa i cɛ siri o fɛ ka sun a bɛɛ sun n'i ma se k'a bɛɛ sun dɔ sɔn a la n'i ma se k'o dɔ wɛrɛ kɛ to mana diya i da togo o togo ala kama i ka tile 9 sɔn ko n'o don tile dumuni kɛ dɛ ala kama i delila ala kɔfɛ ala kama o kɔfɛ i yɛrɛ ka kisi n'i ka kunnaja mɔgɔ kana to hɛrɛ bɛɛ ka tɛmɛ i la k'i mago t'o la ko nka ko ka ca n'i sara bi dɔn ko dan to ye
ne ko ka cha bi ni sharabi ko danto yi ta bana ba to yin nga ko abe mun fe bi na willa ka kene ya bi abi na mun ke ala e ado ba fo kan san ti muli ke clé faible ne mi se ko kamba ba besu nga bi se flaka ko ka cha nya fa yin islama aya ke ala kelempe kama sadi mo de ta de kanga ke nyina ma kono dine bi ka wati dun ato mana to jien ota mawo ya ke je yo nga wati to bedu pew atoni ma to dine otati amako de wa hali misri la nale ketu tansoro e mun godo ife mun go ya foke worte ya ini bolo bola dondola kati daw wallahi ini bolo bola dondola kati da kala kan misa no fe o de la ya ke ala kama aka dine aka fen fara dine ka aka na dine fara fen to kan ay dine de ke anakuyi ka dumuni ko nunge obi ka neme dumuni nu minyini na de wala sanga ka ala batu ngayere nakuyi muyi ala ko tewa ala ko do de wote menen ko fe ka boy bara nyuma mo fora ni aka chesiri ala kelimpe kama son temenen ko fe fole no bebe nun don ka koro nga wallahi ka kletani nyene maya femu na no doka okadi ala e ko sebe o de aka ke ala kama ni kletani kono ka kele do bay jo kele mu na yere baka kelima kele mu na kasinga fo oti wele ka fo kari nya falima ala kama ala ka barji jan kletan kono jona be ben kama te ejo balaw wallahi atigi bakalima ayin tonyo nyakaira ala nere bagalema njotala ebiseka kokenela nin kalon lo horoma koso ala nya farama e ala kama endiri ni wati ban mana bina bake eni karto kelela ka atena ba ibiso ne ko ma do wallahi ni ma kun damna do ta ibiso nga sa ni ndoshe be dayele lahara wallahi ne duma to ibiso nga sanna walma ni tibe sa kasoro eni abe kelenna akobe dayele lahara de ananga chesiri femi fe wati ni kono la ode ka ala bato ne ka kelo ba jona benendo kana muso ka keleba ni ala che kalon nani ngelebe dona muso che ya atiga mba muso la glantu ni nyonche isigile klotala ni mbite me fana kasra maba mbalma ke takano mo do sigi ya sankele aban ana muso che fo tu nyonche obe sokono wallahi eni ala che kan na jeslama ata ala kama kan do batisa ni sarata bi gula den tiri ngoni sarata bi gula de amala bla imi jantala ado hakilla ka fo ki mara se ka minge mo wala ko ya bane ndere ye koko keya kiro kritiga la anfa ya ka dajan yere la wallahi sigin bi ka be kala haram ye kirimin tige ni muso che ku bi se ka ke ka dajan yere la sigin bi ka ka lahara muso ifara bi ga min ki chela sigin bi ka lahara atake ala kama ka kelo ba shiya kelo ka ba furu kelo ka ba ne kon ba do mo ko kibi ala krako na soro an bala krako anyema neni ala tie mo bala krako anga kelo bo tugum nata krako fe mo ka kele tse ka keta ai ala kira ma bokawa ama nene wa febe ma fama wa aka mo ma gben ka bo magawa abolo kolon desele ya dogo la de tara fo madine ka mo bla ko ni mi nana na kungolo yi nyame keme bi dima ashuna nyene mani nana ne nyame keme bi dima jugu ya danto yi o domina ala kira na ka jamana ka minteru na ni shuru makka kono nana ama bela yene ushu tede o nyene ma jole ndo anye koro ako kari abe fleni aw bolo amina ko ngeto de sisa o dumi ko ketaldo o kan bi doni mi ka koroke ma bade ma ba anjigi bo don de ka ala kray mu fuma sallallahu alaihi wasallam aw katanya faro bema aw kata nya faro bema ayake ala kama ka kalon nyina maya
ni yafa ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen badenw a k'a kɛ ala kelen pe kama a ka fantanw ɲɛji cɛ seliko filɛ nin e ye bazankala ka bazankala k'a tigɛ i ye fɛn min ɲɛnabɔlen don ka ban i pɛrɛnnen don seli kan ka kɛ cogo min na wallahi muso dɔ n'a denninw sigilen don salo a cɛ ye finiw san ka di a ma ka denw fana ta san faama ala y'a cɛ bɔsi a la a t'a dɔn ɲinan seliba bi tɛmɛ cogo o cogo bilahi a t'a dɔn a bi tɛmɛ cogo o cogo n'a ye miiri waati dɔ la a kelen sigilen ɲɛji bi a miiri bi diɲɛ a bi kasi faama ala de ye nin bɔsi a la n t'a tun ka da ye bi k'a cɛ sɔrɔ a kɔrɔ e denw bɛ nisɔndiya la bi ko papa k'an ka fini ma kala fɔlɔ i ko a bɛna san wariw labɛnnen don dɔ sigilen don a t'a dɔn a bɛ taa fɔ mɔgɔ mɔgɔ ye wallahi yatimɛden a t'a dɔn a bɛ taa fɔ mɔgɔ mɔgɔ ye e ala i t'i ka tile tan ni ta a ko bonya ni yatima na kelen yatimɛden kelen ka kɔnpilɛn san a ye n'i ma se k'o kɛ hali n'i bɛ kɛmɛ babini san ala kama a don yatimɛden kelen sen na n'an bɛɛ y'a kɛ tan sigida yatimɛdenw u ka gɛlɛya bɛ nɔgɔya dɔɔni dɛ hali kɛmɛ fila sabara a kɛ ala kama ɲinan seli kana tɛmɛ f'i ka don yatimɛden kelen sen na an k'a kɛ tan sa ala kama silamɛw saya ka jugu dɛ wallahi saya ka jugu u fatu kɔrɔw don dɔ bɛ na i b'i kɔ don i tanu bɛɛ la u ka ko hami b'i dalen minɛ mɛ i ye min kɛ maaw ye i ye min kɛ yatimɛdenw ye yanni ka sa i bɛɛ y'i te yen ala b'i denw ta i kɔ wallahi billahi ala b'i denw ta i kɔ ala b'i denw ta i kɔ an ti ɲɛ yatimɛdenw ma ɲinɛ wa silamɛw an ti ɲɛ o ma ɲinɛ u ba yɛrɛ fana bɛ a ma sigiyɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ ladonbaga t'ale yɛrɛ la ladonbaga t'a denw na a tɛ fara ɲɔgɔn dɔw kan ba ala kama silamɛya nin ka di ala kira ka sunna ka di sa sallallahu alaihi wasallam an kan ka fɛn ɲɛnamaya ni min ye o dɔ ye nin ye dɔrɔn o dɔ ye nin ye i baden mun bɛ yen n'i ye saga sɔrɔ an tɛmɛna kan o don nka kɛ ala kama saga jiginin kelen di i balimakɛ ma ɲina sa a ka se ka lahiya sɔrɔ a b'i ka silamɛya yira a b'i ka hɔrɔnya yira a b'i ka danbe yira a b'i n'i sutura diɲɛ kɔnɔ a b'i n'i sutura lahara waso ko tɛ fiyewu ko ne san joli filɛ ne bɛ sagajigi fila faga kari filɛ nin hali a n'a da denw ma sagajigi sɔrɔ walahi waso ko tɛ n'e t'a kalama bɔn tɛ e ka lebu de ye nin ye bɛɛ ko fɛn b'e kun sigida bɛɛ ko k'e fɛn b'e kun e baden filɛ nin a ma saga sɔrɔ e parilenba taatɔ filɛ seli kɛnɛ la duloki min b'i baden kana i sinji kana wallahi billahi i b'a kalama a se tun b'i ye k'a sa ye a dɔgɔrɛ sa ye min nin tɛ kelen e cɛ a tɛ silamɛya min bɔ da la a k'a don kɛwale la dɔɔni silamɛw nin tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen a ye fɛn nin ɲɛnɛmaya tile tan nin ɲɛnɛmaya ni fɛn dɔ ye n b'o sara bɛɛ la ka tila kɛrɛnkɛrɛn bolo ma k'o sara denmisɛnw na denmisɛnw jeunes aw de ye ne sinji aw de ye n badenw ye an mago b'aw de la ka tɛmɛ bɛɛ kan an ka tile tan nin ɲɛnɛmaya ni rendez-vous mun taara olu bilali ye a tulo b'a la bɛɛ b'i ta dɔn rendez-vous dila denni ma k'a fɔ k'a ka fini bɛ san a ka talon bɛ san a ma fɔ wa ne tun tɛ yen nka e yɛrɛ b'a kalama a kuma gan b'i da la k'i ka wari nin di ko k'a k'i kɔnɔ dɔɔni tiɲɛ dɛ an ka kɛ ala kama an ka nin tile tan nin an k'a ɲɛnamaya ala kama a fɔ denni ɲɛna k'a ka yafa ma ko ɲinan ta ma bɔ n'i deli ala yɛrɛ kama n badenni siji kana kɛra denni ka fɛn san ɲinan sa i muso tɛ o e muso tɛ walahi i muso tɛ taa di i ba ma i ye min na bɛn taa di i ba ma kan'a ka talon san kan'a ka mɛsi san fiyewu walahi ala kama n'i deli ala yɛrɛ kelen pe kama kana wari di denni ma ɲinan e muso tɛ o tiɲɛ tɛ wa i b'a di yan a fɔ a ye walahi a fɔ a ye kana ɲinanta di dɛ ala kelen pe kama n bɛ ala deli ala kana ɲinanta sɔrɔ k'a di fiyewu a sɔrɔbaliya tɛ dɛ ala kana sɔrɔ i bolo labila k'a di nka ala ka camanba di yɛrɛ ma i ka musokɔrɔba sɔnna ala k'a nɔgɔya ni ala cɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛna dugawu sɔrɔ nin fɛn nin kɔnɔ dɛ musokɔrɔba ka selifani ko a y'a da ne kan a y'a sɔrɔ walayi musokɔrɔba ka selifani a y'a sɔrɔ
amako ba ka sabara oni fe na be kan be yede ko chokoro muso ko ba do densa taw be kule la ko den nga fe mo so be kule la ki bata masoro cha fula te kile de aw fula te kile fi wallahi aw te kile aw te kile nde demsanya de flani dos kile flani ala ti hami fu itala akile mbolo ba dakoro kale maseka mama ka fe soro folo kale maseka fe soro ka da fama do fana sigile do papa ka ko mai papa yera man ka fo nyina ba folo aw ye kile mo mo be fenti fa kun ka yera la ko nye denye wallahi nye de papa don tono la folo ali do bi kun nta do me ka don aw be mi demson ibi kele le fata no fe mu ndi fama ye mu ndi fama awati akuma to be continue wati dogoro la nga ayake ala kele pe kama aka nyina selike seliye aka nyina selike seli islama seli fe mon fole flani beki chesra fe men laba men foni nyaanyi ni fe befe comme aka ta dem sen konda no te hal mo khoroba yere prenembe dota dili kama bi ala kama ne kon bolo isra ndabla yete tiantewa ama se dabla yewa ngo wallahi ne mo jonte bolo e tawula sokono ebe kam ni mi ba e ka wa mo amina ni ala che ni ya wa durubo ala ka de ka furmu so ma bi donke ni ala che nga danga deni ko kenema ya kat mo kan fefe e bu ko deli ko ka ke bisaba ya ka dama wallahi muso ta ka ni o wa tando ma billahi ala ba ke ki kisiki lataka ka garjiya sanuya ka takana bir fan bir ko ni ala che ngo de maya so jale ka fa ko ala ki don ta o ti binaw anya misali de aw maya wallahi de maya so jale koro o te binade abada bin to shito la mais est-ce que argina soro fembe se ka fo dongele wa am se kan baro be ke dongele wa o bi joya ama yina ala fe jamana na ala ka baske fama ko maliyen nyaji katche wallahi ala ka tigi nyaji che fama ko kalbi sunyali kele mogo mo wuli la ki kele wallahi ala ku dese mogo wuli la ko fo ka sunyali kele ka namara kele ka yuruku kele mamu ye to sigi ku ki singoro matie ala ku bi kolongono anga koronfela la mogo manaka janfala ala ka kada na titi kanda anye ala e frona halaki to mana ala ka ti halakiti ala karuna tache to mana ala ka ti tachenti mogo manaki complice la anga jamana kele kola adugu chilila jamana dena ala ka kada ne fefeti kada ala yi deli bi juma do na aslama wa yi deli kan tege janye ala ti tabi chento to achenti munti kanda kodo wallahi ala ti mago bi sato to ala ti mago sate an deselen kamana gbanenya anyeshi e desebalima hinana ala salama shukrana kroma ala ka hina belejinena nena laba ala ka alama ke firdausi mogole montante filimu manga kola ala kan sutara aka ka kala ka tubi noyaye akana lebo ala ya akana lebo ala lahara mogo bolo dine koro mogo bolo misiri koro mogo bolo ala ka kesu koro ala ni deli miliyaru ni million chama shuraka ne marché jala mogo dale ka noyaye ika kisa yere toroma ka kisi cheni toroma ka dembarka ma datikima mo teke jale do nuti tereme bla misiri kono sambe ala o tike makaya doni ama nyina Allah subhanahu wa ta'ala finin aw ala kan san yere koro ala kan to mo doni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.